Ataw kandihmei guay ping karimna bam hei tabui cho tabui gan khou hei August date 1 khou Donald Trump ruina nuclear submarine kanei hei Russia dengdeng khou lou puni twna order pat kamei ta the. Mei tuang nuclear submarine Russia dengdeng khou kanei lou pat gan khou hei Russia ruina tabui response guang dat puni cho, ramei tei US ruina tabui thak sw puni cho twmei tei ataw kandihmei guay hei pingna bammei tuang akhat e. Heikumna Third World War khou sw sina sw puni kum samei tu taliang riangmei country kanei ti tina taw hei sw bammei hei gay the. Kum tei tabui sw tina mei tuang nuclear submarine kanei hei Russia dengdeng khou lou tuang cho, Russia ruina tabui lat salou tina cho, US ruina tabui lat salou tina cho twmei ta zauc khou. First khou thu US President Donald Trump ruina samei kiu thu Russiamei tuang ex-president hei Medvedev pu ruina US President Donald Trump tei comment katina sw kasi mhai lou pui zaeng kha rui e twna sa e. Tabui sw tin cho tabui gan khou neih khat rang tei Donald Trump ruina 50 day ultimatum Russia rui Ukraine kanei khang tiilou tuang. Tabui ultimatum cho tabui gan khou e, Russia rui Ukraine kanei hei neih khat rang ta rih sw kahouh lou tuang. Kumna rih hei escalate sw thauna, kumna drone sam kari ramei tei missile kau kari bam pui gan khou tei Donald Trump ruina sa e, 50 day lungc khou hei chuzaenghmei phungc guang tho. Hei tei nang nai hei guang tho, kaphianna ra khou, table khou guang tho, kaphianna ra khou. Kum mak ge tu tei 50 day lungc khou kiu nchuzaenghmei phungc guang ngam mak khe tu tei, ai hei economic sanction hei Russia khou hei daina kei puni the, tabui zaeng kha rui e. Heikumna Russia khang na ramh mak ge, kumna secondary sanction kin kei puni de. Secondary sanction samei kiu thu Russia tuang export thu kummei laa bammei guay ramei tei Russia tei help sw bammei nunc ramei tei Russia tuang export thau dui kanu laa bammei nunc tuang country guay tei nganv khou hei sanction guang puni de. Heikumna thei neih khat nungc tei President Donald Trump ruina India khou hei 25% hei tariff kei kan the, tariff kei puni the twna kau pey kan the. Heikumna Donald Trump ruina Indiamei tuang economy ta dead economy twna kau rau e. Heikumna kumnamei tu Indiamei guay nungai makna sakhang patana tabui bui pey sw kan e. Heikumna ataw aniu thay namei ruina ataw hei sw bammei hei kum tina cho tabui gan khou hei Russiamei nunc khou ruina Indiamei nunc tuang khusu kalai lapat lagut lam tei thau dui tabui export sw guangmei ti hei Indiamei nunc ruina import swna peyna sw tuang. Indiamei nunc ruina khusu kalai Russia khou la ramei tei thau dui azuh riu bam tamei tu US ruina hei ta thay tamei tu nuh mak tuang. Heikumna gan khou tei US ruina kahawmei thu Russia tuang puat khat laalou da ri tho, kanu tei khat sin help swlou da ri tho, kummei tu tei kanu tuang economy thei kei pui gan khou hei kaniw hei sindui makna rih sw thek kani di the twmei tuang idea hei da. Sindui silan gay bam tamei thu kaniw tuang puathuak hei kadihmei hei zumei guay ruina laa bam tamei thu, kaniw lungc gay bam tamei thu rih ni kumna sw bam tuang the. Kaniw tei khat sina kha rau makna kaniw tuang puat khat laa rau makna pui gan khou hei thu rih sw de ngam ni thu mak khe sindui makna twmei tuang idea e. Heikumna ataw hei Donald Trump ruina 50 day ultimatum tiiloumei ti hei luai puni thena. Taw hei aniu asei ruina phu e tu tei ni zaeng hei padeih ni the. Tiki thu mi tuang submarine kanei lou puni the twna kau patmei tuang tingmik ruina thu ni zaeng chachat chaku thu nai tuang e. Kumna Russiamei tuang ex-president ruina comment tiimei nei tw ruina thu ni zaeng lu na ataw asei khou rui sai tei ni zaeng padeih ni the. Kumna August date 8 pui nei hei tabui thiak sw puni cho hei the. Kummei tu tei 50 day ultimatum tw bammei ti hei August date 8 khou tang puni thena si. Kummei tu tei August date 8 pui nei khou tabui thiak sw puni tha, economic sanction hei daina kei puni the twna sai ni si. 8 August pui nei khou tabui pat puni cho twmei tei economic sanction khou hei zu kei pui gan khou hei Russia khou hei kandihmei guay tabui reaction tii puni cho. Kumna Russia ruina tabui reaction guang puni cho. Economic sanction ramei tei Russia khou primary sanction, secondary sanction tiimei lammei thay ni e tu tei description khou ta nai tuang the, video link nai katuang e. Kaguayna ai sa dai ngam makpui zaeng khou ruina mi tuang video hei 10 minutes du gay saloumei tuang e. Sanction tabui cho, economic sanction tabui cho, Russia khou tabui thiak khou sanction guang khang cho twmei tuang lam. Heikumna Russiamei tuang ex-president ruina Donald Trump ruina tii bammei tuang comment guay ta zauc pui gan khou kamei ruina kum sa bo twmei gan khou hei, hei thu rih ri ti cho, hei thu rih sw khang kheng bam tu re kachamh ti cho twna comment tiilou tuang. Donald Trump tuang ultimatum ta rih kheng bam tu re kachamh the, tabui zaeng khou ruina. Heikum Donald Trump hei nungai makna hei tuang submarine kanei tii tuang e. Kumna Donald Trump rui samei kiu thu nungai makna mi tuang submarine kanei lou twna mak ge sai. Kamei loumei thu tabui cho tabui gan khou hei nang nunc rih how namei tuang thiak kum de ni. Ramei tei aniw tei attack sw ramei tuang thiak kum de. Kalam thu khou tei, khou ti hei tabui sa khou tu Cold War era samei ganv khou tei dead hand samei tuang nuclear tuang system mei theory naina. Hei tei ni kamei mpeyna pan taw bam twmei thu Russiamei tuang ex-president ruina. Heikumna thu Donald Trump ruina sa e, aniw tuang mansei guay rui protect sw khang ruina mi tuang submarine kanei hei lou tuang de. Appropriate reason twna kaw e mei bam hei. Tabui twn cho loumei hei twmei thu thay ngam mak ge, clear sw mak ge kabam ti hei. Hei hei secret de. Hei khou tabui thu Donald Trump rui samei thu aniw hei Russia ta rih kheng twna mak ge. Russia ti hei rih kai khang sw twna mak ge. Tiki thu in case Russia ruina rih sw guang e tei tei, ramei tei attack sw guang e tei tei, aniw tuang mansei ringc guay ta protect sw khang ruina hei kanei hei lou tuang de twna sa na. Donald Trump samei thu mi tuang Russiamei tuang ex-president ruina mpeyna tabui sa khou tu tension ku nuh hakmei tuang lat, mansei ringc guay ti hei mpeyna tabui sa khou tu rih sw guang katiu nuhmei tuang lat ruina, mi tuang lat zaeng khou ruina ai hei mi tuang submarine kanei hei lou tuang de twna sa na. Kalam thu Russiamei tuang ex-president ruina sa twna si, Donald Trump ruina mi tuang sanction kei bammei thu rih kheng bammei rei cham the. Hei thu rih kahow tuang rei kacham the twna salou tabui zaeng khou ruina. Kumna Donald Trump ruina kum sa bo la pui khou hei lat hei zauzauna sa nui, lat hei mpeyna danger sw tuang e. Heikumna lat zaeng khou ruina tanc pazih bam sini thay mak dekna ryanramei mpeyna ariu nuh e. Kumna kamei rui sa dat re, Trump ruina sa dat re, heikumhmei pat mak kan diu twna ni sa dat kan de. Kumna reporter azuh ruina Trump ta than kan e, tabui sw din cho mi tuang nuclear submarine hei Russia ding daeng khou kanei lou bam ne tw bammei khou tabui sw din cho twpui ganv khou Trump ruina kum sa bo twpui ganv khou e, hei ki thu former Russiamei tuang president ruina tuang lat hei mpeyna tanmei lat salou pui zaeng khou ruina aniw tuang kandih tei protect sw khang ruina lou tuang de twna gayna tu sa kan na. Heikumna tabui sa khou tu Russiamei tuang former president ruina samei ki thu Trump hui ultimatum sinswna Russia ta game palup bam the. Heikumna 50 day ni bam khou tu, 10 day ni bam khou tu, Medvedev samei thu former president ruina kum sa bo twpui ganv khou e, kamei hei lam khat kanei ningtow ge nai. Number one tu tabui cho twpui ganv khou e, Russia hei thu Israel na mei, Russia hei thu Iran ni na mak ge hei the. Number two khou ruina tabui cho twpui ganv khou e, ultimatum tii bammei thu hei thu pura rih kahow bam tu rei kacham the. Rih kahow bammei Russia rei Ukraine tuang rih khou na namei tiki thu kamei kahak hei rih kahow khang sw bam tuang di the. Hei di da kamei samei hei thow cho twpui ganv khou Russiamei tuang former president. Heikumna Donald Trump ruina tabui sa khou tu 50 day ultimatum tiilou bam sini Putin ruina khat sina response sw guang mak ge twna sa e. Kumna Putin ruina kum sa bo twpui ganv khou e, gayhakna kamei sa tuang, ai thu rih kahow mak ge. Ai thu chuzaenghmei Ukraine khang ni Russia khang ni chuzaenghna lung bammei ta kahow nui. Hei de Putin ruina samei hei. Tiki thu ai hei kaganv kathuicna ready sw bam de chuzaenghmei pung gang khang. Asei ni nuh the, ataw ni ai thu chuzaenghmei pung gang kan ni the hei de. Tiki thu kani sai ngasei tu accept sw hei di da. Number one tu Ukraine le NATO khou kazauh riu hei di da. Kumna ngasei ruina nai katuang e condition ngasei nai na si mei hei, mei tuang condition hei fulfill sw e tu tei ataw sina chuzaenghmei pung gang khou ne. Hei di Putin ruina samei ai thu chuzaenghmei Ukraine khang ni kumna tabui sa khou tu Russia khang ni kumna chuzaenghna bam ni de. Heikumna Ukraine ta ni ai protect swlou pun di ne, Russia ta ni protect swlou pun di ne, country kaneimei ta protect swlou pun di ne. Tiki thu condition kanei, condition ganvsak tu accept swlou hei tina mei tei Ukraine ruina accept sw ngam mak tuang. Kumna neih khat nungc tei country kaneimei hei Russia rei Ukraine kanei hei Istanbul khou meeting bam tuang, chuzaenghmei pung gang khang ta sw zat the. Tiki thu khatun de khat sina decision la ngam makna agreement khat sina kei ngam mak tan di twna tiki thu prisoners nunc ni exchange sw kari e twna sa e. Baihmei thu khat sina decision keylou ngam mak ge. Kumna ataw aniw thay nimei ruina ataw nuclear submarine kanei hei Russia ding daeng khou lou puni the, appropriate reason samei bam khou hei kabam tu exact thay mak ge. Kumna the akhat tu ruina tabui cho twpui ganv khou hei August date 8 pui nai hei 50 days ultimatum ta bammei tei tang puni the. Mi tang pui khou tabui sw puni tha, ataw ni zaeng padeih ni si the ganvmei hei. Mi tuang rungc khou hei rih pat pun tha, no. Mi tuang luai pui khang tu rih pat pun tha, no. Mi sei ganv khat na rui sinna thay mak ge. Ti tu ramh khat tu suai mak nak thu pat pun the twmei thu nai bam dena. Kalam tu Donald Trump ruina ultimatum tii kamei tei August date 8 pui nai hei tang e na si. Heikumna ni Russiamei tuang former president hui ultimatum tiiloumei tei ni zaeng lu gay khou tei comment tiilou tuang e na. President Trump ruina tiiloumei tuang statement. Russia rui US kanei khou hei thauna submarine tuang power, thauna naval power sap ta de, tan chot bi gan khou hei Russia mei tuang MP ruina kum sa bo bi gan khou USA mei ruina kaniw kun padeih khou hei duipui khou lou bammei tuang submarine khang suang aniw na ruina gay tap de. Heikumna US mei tuang submarine azuh tini aniw ruina control sw bam de hei the. Heikumna khou twn tei tiki thu mi tuang nuclear submarine khou zauc pi gan khou thu US ruina thu tan mak e twna magazine khou peyna ariu e. Heikumna analysis news khou sw puni ariu e. Kumna khat ruina aniw thay namei ruina US mei khou hei angakmei tuang asa naina samei thu kaniw tei peyna secrecy tei lou e twna heimei nunc rui ni sa e, ai ruina sa twna mei mi hei peyna ariu e. Kaniw tuang thiak kum cho twbi gan khou hei sw kalai gaymei azuh, idea azuh rammei tei technology azuh ti hei kandihmei guay khou phuang pat mak ge twna sa na. Phuang pat de tiki thu mei guay rui thu tabui sa khou tu kandihmei guay ruina kasiamh ngammei tuang chang khou na phuang pat tuang de. Kandihmei guay ruina phuang pat ngammei tuang puat thu kaniw ruina kamlou ngam de twna sa e. Hei tu kachang cho kiau cho mi thay mak ge, peyna ariu e heimei nunc khou ruina. Heikumna aniw thay namei ruina taw internet sin bammei ni, taw internet sin bam the, tabui sa khou tu YouTube zauc bam the, WhatsApp zauc bam the, Google sw bam the, hei guay ui military camp khou sinsw khang sibai nunc guay ruina, army nunc guay ruina sinswmei tuang puat e twna sa e. Heikumna kakapna kaniw sinsw bam khwan e tei theidau theidau khou rui ni. Tiki thu 1950s khou tu mi ti hei kandihmei guay khou leak sw pat tuang. Leak sw pat twmei thu ataw e aniw Google sin taw bam tuang e, internet sna taw bam tuang e, heikumna YouTube ni sin taw bam tuang e. Hei the angakmei tu hei the. Kaniw tu theidau ruina 1950s tam khou ruina sin bam pui za rui thena se. Tiki thu kandihmei guay ruina khat sin thay raumei tu mi ta hei the ku adih kam dei thau bo twmei ta. Hei tu kummei tu tei taw hei ataw taw sina kaniw hei kam kakamna sinsw bammei tuang puat nai bam tw ni hei the. Kaniw hei kakam kakamna azuh sinsw bammei puat nai bam tuang cho aniw thei ta ngam makmei. Ta kamei ga 1950s khou leak sw patmei tei kumna sw pat dam mak khang kaniw hei tabui thiak plan sw rau bam cho, sw pat dam mak khang. Khan zauc, internet ataw aniw sin bammei asamei ni tingkum lu chui tang mak ge ni. Tiki thu kaniw tu 1950s hu tu ruina kakam kakamna sin bam tuang. Ataw adi aniw hei nungaina internet sin bammei hei military camp khou hei military operation khou sinsw guangloumei tuang katina leak sw patmei ta ataw aniw adi singgayna sin bam tuang. Kummei tu tei adih kauhmei tuang puat nai bam cho, thay ta ngam mak ge. Nai bam ni mak bam ni ni thay mak ge. Kumna the first Gulf War 1990 le 1991 khou rih sw kamei tei angak e twna kandihmei guay hei tabui thiak sw cho twbi gan khou e. First khou thu Iraq ruina Kuwait ta invade sw gang tuang samei tu rih kai tuang. Kuwait khou nai bam tuang thau dui guay ta la ngam ni the hei the. Kalam thu Kuwait khang Iraq ruina syan ti khang azuh nai tuang. Rih kai the Iraq ruina Kuwait khou ta rih kai bi gan khou tei hei USA ruina twn tei gang kha tuang. USA ruina twn gang khamei khou tabui thiak kha cho twbi gan khou kandihmei guay angak e twna rih sw khang plane cham kai bi gan khou tei katwn tei plane khou tei camera namna live thay twna se, video cover sw twna. Hei di rih sw pung tei live thana video kum video game kum ni, video game kumna live thana TV khou ti howna, TV khou ti chinna kandihmei guay rih sw bam ding khou tei live thana kandihmei guay zauc tei twna. Mi ta zauc rau rau bi gan khou tei kandihmei guay angak sak e twna sa e. Kandihmei guay amaze, angak sak di tu e. Mi run zauc rau rau bi gan khou e pingmei tu ni padik tu tu e. Kaniw panty khou first time di twna hei the, first time reveal sw din dina. Mi tuang idea nai bammei kaniw ta kanhak pui za the. Ni thu first time swna how twmei thu kandihmei guay hei tei tabui kaw bo twbi gan khou video game twna kaw rau e twna. Video game ri twna hei thu hei sw bammei e 1990s kum pari dina. Khat tei katwn tei bomb tabui thiak pat kai cho twbi gan khou bomb pat kaimei hei kaniw hei computer khou snana pat kaimei ni sa na. Bomb aniw kumna bomb datna plane khou rui dat kaina, kumna plane khou rui kap phauna sw dam khou twna bomb dat kaimei hei, bomb tha kaimei hei kairang khou dungc ana, kabam khat khou military camp khou sibai camp khou dungc ana, katwn tei computer khou target louna computer khou snana nimla nimla bomb dat kai twna, bomb dat kai twna ai khou tu angak tuang e si. Mi ta how rau bo rap gan khou kandihmei guay angak sak e twna sa na. Hei the, sw bammei tuang thiak khat hei ta tabui kaw bo twbi gan khou e smart bomb twna ni kaw e. Hei the, kummei zaeng khou ruina US khou hei ram kathiak kathiakmei bai tap tapmei tu pat thayna ni, bai tap tapmei kandihmei guay ruina angak sak sak nimei puat tu pat thayna live thana rih swmei thau howna cho, internet rui aniu sin bammei hei di tuang ai bammei hei. Kaniw tuang sibai nunc guay rui sinsw bammei tuang leak sw pat tuang ni di sana se. Heikum tu angakmei tuang azuh ni naina. Heikumna akhat tu ruina tiki tu khou hei Russiamei tuang puat akhatmei tu angakmei tuang akhat tu nai tei. Tabui cho twpui ganv khou e dead hand twna kaw e. Mi tuang dead hand hei kum bo twpui ganv khou e Cold War era khou sinsw rui thei. Cold War era hei 1950s khou rui 1991 phau ni. 1950s khou ruina 1991 phau thu Russia kaw mak ge, Soviet Union twna kaw e. 1991 khou ruina Russia twna kaw tuang e. Country azuh bak pat twna, Soviet Union khou ruina azuh bak pat twna. Heikumna khou ti hei kaniw dead hand samei thu mi tuang nuclear tuang system e tei. Mi tuang system e tabui thiak sw bo twpui ganv khou e sibai control sw ram sini mi tuang missile di ni. Mi tuang missile, mi tuang nuclear hei sibai nunc guay ruina kaplou mak sini, mansei ruina sinsw lou mak sini, attack guang the tw thay tei, attack guang the twmei ta thay tei sensor akhat nai tei. Mi ta karana connect swna tamei kap pat de twna se mi tuang missile ni, mi tuang nuclear hei. Kummei tu Russiamei guay thei ngam sini, Russiamei guay tuang leader azuh sibai azuh thei ngam sini, kakandih khou attack gang pu the twmei ta thay tei radar khat nai tei, radar sinswna sensing swna gang pu the twmei ta connect sw rap pe tw tei karana mi tuang missile si, mi tuang dead hand samei tuang nuclear system ruina karana kap pat de twna se. Hei de mansei sinsw mak sina automatic nuclear system twna ni kaw e. Hei tuang nai tei Russia hei ataw ni mi ta sinsw ta puni the twna sa bam tuang e na. Hei de Russiamei tuang puat akhat hei tiki tu kum zauc pui ganv khou thu US ni tanmei akhat the, Russia ni tanmei akhat the. Khou hei thow ruina ngam mani cho twmei tu thay mak khe. Heikumna ataw hei August date 8 nai khou tabui pat puni tha. Heikumna mi tuang nuclear submarine kanei loupui zaeng khou ruina tabui pat puni cho, mi tuang consequence outcomes kum puni cho twmei tei kandihmei guay thay mak khe. Zauc cham bam mak khou August date 8 pui nai khou khwan karim bam mak khou. Mei guayna thank you.